Pero sucedió algo. La cizaña. Sucedió algo que cuando usted está en el campo, no sé la gente que vive en un campo, la gente que ha estado en la vega, cuando tú siembras una mata, sea de pastilla o una mata de frijol, a la prima es una mata de espina. Así es la vega. Las vegas tienen una ropa de espina por demás y tú no hay ni cómo cortar porque la cizaña, las cosas están ahí. Por eso te digo, el diablo, al Señor lo reprenda, está buscando la manera de cómo destruirte, de cómo sacarte del ministerio, de cómo sacarte para que tú no sigas adorando a Dios. Entonces dice que el Señor estaba paseando por el Edén y vamos a decir, Adán, cuando Adán escuchó la voz del Señor, ¿qué hizo? Se escondió. Y el Señor, vengo. Es como decir, hermano, me acuerdo de esta mañana,